Biar ada gayaan ngayapnya kita pakai sweater dulu. Udah ganteng mah ayo dah kita ngider. No empok ngungkuk be dewe kan sampai serba ijo semua. Rapi banget mau kondangan romannya. Kata kita dekat tukang bakso kok ngebul banget, lagi nabunin apa gimana. Gini kan ada tukang sate tuh. Ya baru mau buka sih, kalau dari tadi mau gue beli bang. Ngagul be si Racik mau buri ceban bakal bensin doang ge. Nyampe perempatan Kalimalang mah kita lempeng ge daya. Entong biluk kanan, entong biluk kiri. Lah abang-abang apa gimana sih? Mana ungu banget sweaternya. Warna kesukaan Podah Lia itu kan. Lah itu bocah dibonceng bapaknya, emaknya kemana sih? Mana pakai sendalnya kegedean. Ini namanya kampung Buaran, ngeliwatin masjid Jami Darussalam kalau kagak salah mah tadi itu. Noh abang-abang ngebaguk dewe kan ge mesem bae. Ngeliatin siapa murun? Topinya ijo juga, hari ini pada pakai ijo sih ya. Kepapagan sama bocah lagi nganterin babahnya, bager banget. Emang kudu begitu tong ya, jangan songong. Lagian kan barusan itu dia motornya ijo juga ya. Lewat mari banyak banget polisi pada tiduran. Gue jelagan itu namanya cik, segala polisi pada tiduran. Lah tuh banyak banget buseng, abang-abang pakai jaket merah banget ngeribet nyeruduk. Kata kita ada apaan rame-rame, ternyata empok-empok lagi ngerubungin tukang sayur. Moal salah lagi lakinya kembung itu, lah orang bininya getol banget masaknya. Kalau kata laki lu masakan lu kurang enak, lu comot ge po bibirnya. Kalau ngayap pakai sendal ngapa dong? Lu ntar kalau kena beling mah angotan. Lah tukang bakso abang-abangnya kemana sih? Naranya ada abang-abangnya ge lu liwat doang cik. Ah.